Halo guys, kembali lagi dengan Ray di channel Soundflow Tech. Dan hari ini saya akan mereview satu buah keyboard yang saya sudah unboxing dari beberapa minggu lalu. Ini adalah Techwear Phantom 87. Jadi 87 ini tandanya dia 10 keyless ya guys. Jadi 10 keyless itu dia nggak ada numpad di sebelah sini. Kalau kalian mau cari yang ada numpadnya itu juga disediakan oleh Techwear, yaitu Techwear Phantom 104. Jadi itu kalau ada numpadnya itu full size itu ada 104 keys, makanya penamaannya memakai angka. Dan setelah 3 minggu lebih atau mungkin udah sebulan, saya udah lupa berapa lama pakai keyboard ini salah satu keyboard dengan harga 625.000 tapi build quality-nya kayak udah beli keyboard harga sejutaan. Kenapa? Ya, oke, mari kita lihat dari segi desainnya dulu. Jadi ini keyboard dia casingnya plastik. Bahannya sih nggak plastik melulu ya. Soalnya di atas ini ada gunmetal plate. Jadi ini metal, nggak meninggalkan sidik jari. Jadi meskipun dia kelilingnya ini casingnya dari plastik, di atasnya besi, otomatis nggak ada flex sama sekali. Lihat. Kenapa saya bilang ini mirip sejutaan build quality-nya? Gara-gara saya kan ada pakai keyboardnya yang Daki ya. Itu meskipun build-nya pun dari plastik semua, ada backplate dari besi di dalam, tapi masih ada flex sedikit. Yang ini benar-benar nggak ada flexnya. Terus mereka udah pakai floating key switch design. Ya, nih floating artinya sebagian besar switchnya itu berada di atas mounting plate-nya, nggak di dalam. Jadi mau dibersihinnya enak, tinggal pakai kamera blower itu yang dipencet-pencet, terus udah selesai. Keuntungannya floating desain gini ya, itu secara estetik RGB-nya itu kayak dia meleleh kemana-mana, meluber gitu. Nggak kayak kalau kita switch-nya di dalam yang RGB itu kayak ya ketutup sama keycaps-nya. Ini sayangkan saya lagi pasang lampu kan, nggak terlalu kelihatan. Jadi ini untuk ukuran 625.000 udah bener-bener mantap ya. Terus ada lagi nih di belakang. Nah, di belakang ini dia kan meskipun udah plastik semua, tapi kita dapat tempat penyimpanan keycap coolernya. Nah, beberapa merek mereka udah memberi kita keycap gratis juga, tapi nggak semuanya kasih solusi gimana kita mau menyimpan benda kecil ini gampang hilang loh. Memang di online marketplace dijual sih satuannya, tapi kan nggak lucu kalau tiap kali itu hilang beli lagi, hilang beli lagi. Nah, ini solusi yang mantap, langsung disimpan di bawah keyboard. Nah, di bawahnya ini juga ada 4 rubber feet yang besar loh. Ini nggak main-main ukurannya, ini cukup besar ini untuk ukuran keyboard sekecil ini. Terus ada feetnya ini. Susah juga dibukanya. Bentar. Stop. Nah, ini apa namanya? Rubber yang kakinya ini ada rubbernya juga loh, ada karet. Jadi nggak bakalan goyang ke sana kemari. Nih. Susah loh. Nggak bang. Ini saya udah pakai mousepad ya. Nah, kalau kalian langsung taruh di atas meja ini lebih nggak kesana kemari lagi, nggak goyang-goyang lagi. Nah, terus ini kan RGB-nya lagi nyala, kelihatan ini gaming keyboard. Nah, kalau kita matiin kayak ini, lihat, ini jadi kayak keyboard biasa, keyboard hitam yang nggak ada RGB-nya. Mau dibawa ke kantor juga bisa, karena nggak ada branding apa-apa di atas yang bilang ini Techwear atau Phantom atau keyless lah. Satu-satunya branding yang ada itu ini di sini nih, Phantom, itu aja. Sama di belakang nih Phantom, itu aja.
Jadi keyboard ini aman mau dibawa kemana-mana. Terus kembali lagi ke bawah, ada kabel routingnya ya ini. Nih. Jadi kalau tergantung letak posisi PC kita atau laptop kita ada di mana, ini kita bisa atur kabelnya. Meskipun keyboard ini belum detachable ya kabelnya. Beberapa merek lain kan kalau udah namanya 10 keyless itu, meskipun mereka masih pakai micro USB atau mini USB, itu kabelnya udah bisa dilepas biar enak mau disimpan dibawa kemana-mana. Ini masih belum, tapi nggak masalah karena masih banyak juga yang di range harganya segini masih belum bisa dilepas kabelnya. Oke, jadi mari kita pasang lagi ya dulu ini. Nah, keyboard ini ada softwarenya, tapi kalau mau dipakai nggak pakai software pun nggak apa-apa. Mau atur efek lightingnya itu bisa langsung lewat keyboard ini. Jadi tinggal pencet Fn. Terus kalau kayak tadi kan, ini efeknya kita bisa pilih dari 6 tombol yang dari insert sampai patch down. Jadi kita tinggal pencet insert, ganti itunya. Tuh. Terus home. Jadi total di sini ada 18 efek yang kita bisa pakai. Nah, untuk ngatur pencahayaannya di arrow key atas bawah ini. Terus bisa juga diatur kecepatan efek RGB-nya. Nah, ini lebih pelan, lebih cepat. Nah, itu tinggal pakai arrow key yang kiri sama kanan. Dan meskipun keyboard ini nggak ada dedicated media keys ya, kayak volume up, volume down, mute, terus bisa maju mundur pilih lagu, tapi ini sudah ada pakai function keys juga, yaitu dari F5 sampai F11 yang ini. Jadi ya untuk kekurangan itu ya, yang nggak ada media keys, terus detachable, masih kabelnya belum bisa dilepas, itu benar-benar masih acceptable ya untuk harga segini. Yang mengesankan itu buat saya memang build quality-nya. Benar-benar yang di atas ini dia pakai besi ya, ini dingin nggak meninggalkan sidik jari. Itu aja yang wow. Nah, udah semua desain RGB, mari kita ngomong apa yang bikin keyboard ini membawa nama mechanical. Jadi Techwear mereka solusinya untuk dapat harga yang bisa terjangkau seperti ini, mereka pakai switch dengan merek Outemu. Jadi kalau bicara soal mechanical switch kan banyak nih. Kita tahu ada Cherry, ada mungkin Kailh, Gateron, ini Outemu, terus ada Razer switch juga mereka, HyperX juga udah keluar, Logitech dengan Romergy mereka, ada Silius, ada Akko juga. Jadi bicara switch ini banyak ya. Nah, tapi ngomong soal switch itu cuman ada 3 pada intinya. Jadi 3 itu ada switch linear, switch tactile, sama clicky. Nah, unit yang saya pegang ini mereka pakai switch Outemu Brown, yaitu tactile, sama kayak Cherry MX Brown. Jadi tactile itu artinya kalau kita pencet itu nggak bakalan semulus linear yang kayak Cherry MX Red. Kayak ada clicky gitu, kayak ada bump gitu, tapi nggak bakalan bunyi sama seperti kalau kita pakai Cherry MX Blue. Kalau MX Blue kan berisik tiap kali kita pencet, klak klak klik. Kalau ini nggak, dia silent aja, tapi kita ngerasa ada tactile bump gitu. Fungsinya ini biar kita kalau kita lagi ngetik, kita tahu pada saat dia udah sampai ke bumpnya itu, dia udah terregister di dalam. Jadi feelingnya dibuat agak mendekati ke blue, tapi nggak seberisik blue. Terus actuation force-nya juga nggak bakalan seberat blue, tapi nggak seringan red. Jadi berada di tengah-tengah. Secara spesifikasi switch Outemu Brown ini mirip kayak Cherry MX Brown, tinggal beda di feeling typingnya kita aja ya. Soalnya sama-sama 55 gram actuation force, terus actuation point-nya di 2 mm, bottom out-nya di 4 mm, sama. Tinggal mungkin yang membedakan feelingnya itu material sama ya quality control pada saat pembuatan
switch Otemu Brown ini. Nanti setelah video review ini akan saya upload juga satu video tutorial atau tips dalam memilih switch mechanical keyboard yang ada sekarang. Jadi kembali lagi ke keyboard nih. Oh ya, kita lihat kabelnya ini udah braided, nggak kaku-kaku banget, nggak sekaku yang dulu saya pernah review Razer Black Widow Ultimate yang versi 2014. Itu benar-benar tebal dan kaku. Ini lumayan, bisa ada flex-flexnya dikit. Panjangnya hampir 2 meter, 1 meter 80 kalau nggak salah. Ada strap dan ada velcro-nya juga, biar kalau misalnya nggak butuh 2 meter panjangnya bisa digulung. Dan itu, ntar saya mau tunjukin lagi satu di sini. Mari kita lihat bagian dalamnya gimana nih. Ini keycap pullernya nih, kita lihat ya. Cabut dulu satu. Oke. Nih, Otemu Brown nih. Jadi kalau kita beli Techwear ya, Phantom, seri Phantomnya itu, kita bakalan dapat ini juga di dalamnya, dikasih free switch puller nih, sama 4 spare Otemu Brown juga. Jadi kalau kalian beli yang Otemu Red bakalan dapat yang Otemu Red, kalau beli yang blue bakalan dapat yang blue. Oke, ini artinya keyboard ini udah hot swappable. Itu kalau misalnya kita pengen gonta-ganti switch, kayak kita pengen coba yang Otemu Blue, kita nggak perlu beli keyboard yang baru, beli aja eceran Otemu Switch, banyak di online marketplace, terus copot pakai ini dan langsung ganti. Atau kalau misalnya ada salah satu keynya kita yang rusak terus pengen ganti, udah langsung aja pakai ini, udah bisa. Itu enaknya keyboard hot swappable di harga segini. Jadi 625.000 apa yang kita dapat? Otemu Brown ya, switchnya tactile, terus build quality-nya yang super banget ya, meskipun plastik tapi backplate-nya ini benar-benar tebal, kayaknya nggak ada goyang-goyang sama sekali. Hot swappable ya, ada routing cable-nya di belakang biar meja kita kelihatan lebih rapi. Udah full RGB, bisa pakai software, bisa juga enggak. Benar-benar value banget kalau menurut saya. Ya, satu aja lah kurangnya di sini mungkin dia masih pakai keycapnya itu masih pakai plastik ABS ya. Tapi di harga segini jarang ada keyboard pakai plastik PBT buat keycaps mereka. Tapi biarpun ini ABS ya plastiknya, ini udah double shot, artinya dia udah ada 2 lapisan. Bagian luarnya ini yang warna hitam, terus yang bagian dalam ini buat legendnya ya, buat ini huruf-hurufnya. Jadi huruf-huruf ini nggak bakalan kehapus meskipun kita garuk-garuk kayak gimana. Ya, kekurangan ABS itu cuman kalau kita udah pakai cukup lama bakalan ada shiny-shiny-nya, bercahaya gitu, kena minyak dari jari-jari. Tapi selebihnya masih ada juga sih yang pakai printing kayak gini, yang forwardnya ini yang di bawah, bukan yang F5 ya, yang ini masih printing, top printing, alias lama-lama digaruk pasti hilang. Tapi selain daripada itu udah double shot. Jadi masih banyak sih keyboard mechanical yang lebih murah dari 625.000, tapi kayaknya saya ragu build quality mereka bisa sebagus ini. Karena ya itu aja, yang kayak ini ya, yang saya lihat build quality-nya yang begini kuat itu cuman satu, mungkin Ducky 12 Mecha Mini sama yang HyperX keluaran terbaru yang Origin Score yang udah full aluminium. Itu benar-benar nggak ada flex, sama kayak ini nggak ada flex sama sekali loh. Ini mau di gimana, ini nggak bisa karena udah menyatu plastiknya sama metal covernya. Oke,
apalagi nih yang kurang, nggak ada. Mungkin saya nggak mau ya lepas switchnya ini, saya bukan expert dalam keyboard, nggak mau ada yang rusak gimana. Tapi satu aja, kalau kalian mau tukar gonta-ganti switchnya itu menurut reviewer lain di YouTube cuman bisa sesama switch Ultemu, nggak bisa kita ganti ke Kailh, nggak bisa ganti ke Cherry atau Gateron. Jadi kalau kita beli Phantom 87 dari Techwear atau 104, switchnya itu cuma bisa sesama Ultemu aja. Tapi nggak masalah sih, secara di atas kertas ini sama persis kayak Cherry. Itu Cherry biasanya sebagai standar ya. Ini kalau kita mau, dulu kan cuman ada mechanical keyboard itu dari Cherry. Nanti 2014 aja bertebaran keluar semua dengan merek-mereknya mereka tersendiri. Jadi itu aja. Semoga review ini bermanfaat buat kalian yang mau beli Phantom 87. Verdict saya, kalau kalian udah mau rencana beli ini, belilah. Kecuali mungkin kalau kalian itu mau yang ada wirelessnya, ini nggak ada. Tapi kalau cuma mau dipakai di rumah, meja kalian kecil, terus kalau mau lebih kecil lagi yang size-nya 60% itu nggak ada arrow key, kalian nggak bisa hidup tanpa arrow key ya, buat mungkin produktivitas ya, kayak mau edit video atau apalah, 10 keyless ini yang paling worth it menurut saya. Di kelas 600-an ribu dengan build quality seperti ini, saya rasa nggak ada lawannya. Lebih murah dah, tapi ya itu kayak keyboard plastik biasa aja gitu. Mungkin ada yang wireless, bluetooth, tapi kalau kalian mau cari keyboard yang tahan lama, yang bakalan lama banget tahannya, bodinya nggak rusak, switchnya bisa digonta-ganti, nih Techwear Phantom 87 atau 104 ya. Ini aja review dari saya, dan nanti bakalan ada video berikut ya yang membahas gimana tips untuk memilih mechanical switch yang tepat untuk kalian. Oke, jangan lupa like atau dislike video ini, tinggalkan komen kalau ada pertanyaan, dan sebelum saya tutup video ini, saya akan memberikan kepada Anda sound test yang ditunggu-tunggu dari Cherry pula, Ultemu Brown Switch. Mari kita dengar, dan sampai jumpa di video berikutnya. Ciao.